ngasi ayuki rasifal gi thorambu miyeng tabiri ba khwai punaupu taramna uksabag loinana khurumjari ngasi lamta gi taragani thoni panba tangkun pan thani risingani kun gataru ing thangja numit asigoi ba rasifal miyam da paudam jari ahan bone lokhat chaba mes rasigi phal marup singna nungsibi ba wat pa thabaga madilan panbaleri yengnabadi laksin ba thoram sindok ba haiba mingchat phangba numini lecha pakhang yoina laibak phaba wali thoni polam lei higo bris rasi phal apa pun nangba yaba kuksagani hakchang nungai jagani loksing na sak naral sakhot hanba ngam jagani sakhang daba thajabadi asoibani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo mithun rasi phal miyamna pamnaba thabakta puning sangbana nungai jabata natana nathak thongmana su sanbi gani mi nensin balawraba ngakalabadi mai thigani lecha pakhang yoina nungsi maridi hanagum phai thoni polam leisini angangba karkara singphal phingba madi hanthaba loina bana nungsa thiba nangani norukpa hitrabadi mikok thongna roi hakchang din nungai sendong chawgani lecha pakhang yoina ningba mapa chagani thoni polam leisini angangba matanga lokhachaba singara sigphal lai guru na ngasi chu yamna sali langge khanganu naina singda mai pakani loksing chu phudok pangam jagani adubu yengna banadi asing bangai lecha pakhang yoina ningbana moi gani thoni polam lei higo kanyara sigphal sel thungi lamda sauna mai pakani lamdagi kana ba phangjagani ningthina khanthaba loksing chawbagi wa tadrabadi kaina bananga dawri lecha pakhang yoina laibak lei thoni polam lei angouba se tulara sigphal anam talaba ai mangai re khana salaba nai tom warep lobana phajafam leiroi miyam ga loina bana nungai amadi thabak pangani lecha pakhang yoina ningba mapa chagani thoni polam lei sini angangba brisra sigphal arangara phangbagi nungai jaba poram sindokpa haiba amadi mine ikai khumnabi ba phangjagani asaw loina rabdi kaina gani lecha pakhang yoina ya kayeng chalu thoni polam lei angangba mathang da danu rasi phal mahu sawbudagi akiba leramba koksagani arapa chatpa mahiyan gani anauba marumna sanbi gani thiba hunba kandrabadi naral mangani lecha pakhang yoina sa saw kinu kanaroi thoni polam lei anguba makara sigphal ningba mapasa nu ojaba tan bangam jagani miyamna su tingba ningani adubu mungnaba pamlaba amadi khanthradrabadi nasak narandi mayeng ta khini lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam lei higo kumbara sigphal khoiram khoisaw nabana nungai pham khangdaba phinglabadi sok panba yaba lei ningba budi thungani sel phangani wafang nabadi chopkani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei asangba higo aroi boina lokhat saba minara sigifal khurau thangba yena bana mangjaba asaw bana kaina ba leigani thorom pareng sindokpadi machu tagani mina ikai khumnabi gani lecha pakhang yoina phana khalu phana lakani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpi mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punaupu amuka hanna rajen khumuksamna khurumjari